Bu videomuzun konusu modern siyasi Siyonizmin babası olarak kabul edilen, aynı zamanda Musevilerin Filistin'e göç ederek orada bir devlet kurmalarını isteyen Theodor Herzl'dır. Herzl, Yahudi bir gazeteci ve siyasi bir aktivisttir. Bugün onun Siyonist faaliyetlerinden bahsetmeye çalışacağız. Theodor Herzl, Siyonizm teorisinin kurucusu ve teşkilatlandırıcısıdır. Yahudilerin Filistin'de bir devlet kurmaları için Filistin'e göç etmelerini teşvik etmiştir. Herzl, İsrail'in kurulmasından önce ölmesine rağmen Yahudiler kendisinden devlet vizyoneri olarak bahsederler. İsrail Bağımsızlık Bildirgesi'nde Herzl'dan özellikle bahsedilmektedir. Resmi olarak Yahudi devletinin manevi babası sözleriyle anılmaktadır. Theodor Herzl 1860 yılında Budapeşte'de orta halli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Geleneksel bir ortaöğretim eğitimi aldı. Daha sonra Viyana Üniversitesi Hukuk Fakültesine girdi. 1884 yılında doktorasını alarak Viyana Barosu'na yazıldı ve bir süre avukatlık yaptı. Avukatlık mesleğinden tatmin olmadı. Siyasi konulara yatkın olduğunu görerek gazeteciliğe başladı. Herzl antisemitizmin yabancısı değildi. Fakat bütün enerjisiyle Yahudi sorununa eğilmesini sağlayacak olan hadise Paris'te meydana geldi. Çalıştığı gazete için Dreyfus davasını izliyordu. Bu davanın sonunda bir Yahudi yüzbaşı casusluk suçlamasıyla yargılanıp mahkum edilmişti. Dreyfus davası sebebiyle o günlerin Avrupa'sında gittikçe yayılan Yahudi aleyhtarlığını gözlemledi. Yahudilerin genellikle dışlanmış azınlıklar olarak yaşadıkları ülkelerin toplumlarıyla kaynaşamayacağı düşüncesine vardı. Bu hadiseden sonra Yahudilerin dünya üzerinde sonsuza kadar böyle ezilemeyeceklerini savundu. Herzl'a göre Yahudilerin içinde yaşadıkları bütün milletler ya gizli bir şekilde ya da açıkça Yahudi düşmanıydılar. Herzl bu düşmanlığın nedenlerini Yahudilerin yaşadıkları toplumlar tarafından yüzyıllar boyunca baskı altında tutulmaları sebebiyle milli gururlarını kaybetmiş olmalarına bağlıyordu. Yahudileri yerli halkın gözünde onurlu vatandaşlar yapabilmenin yollarını aramaya başladı. Bu konudaki düşüncelerini 1895 yılında yayınladığı Yahudi Devleti isimli kitabında topladı. Kitap, Yahudi halkının Avrupa'yı terk ederek tarihi vatanları Filistin'e dönmeleri gerektiğini savunuyordu. Yahudilerin bir milliyeti vardı. Eksik olan tek şey kendilerine ait bir ulus ve devletti. Herzl'a göre antisemitizm yalnızca bir Yahudi devleti aracılığıyla önlenebilirdi. Yahudiler bu devlet vasıtasıyla kültürlerini özgürce ifade edebilir ve dinlerini hiçbir engel olmadan yaşayabilirlerdi. Onun bu fikirleri Yahudi dünyasında hızlı bir şekilde yayıldı ve uluslararası bir ilgi gördü. Herzl, Yahudi sorununun uluslararası bir sorun olduğunu düşünüyordu. Çözüm olarak konunun uluslararası düzeyde gündeme getirilmesinde, devletlerin dikkatlerini bu konuya çekerek bu sorun üzerinde toplanmasında ve uluslararası forumlarda tartışılmasında olduğuna inanıyordu. Büyük devletlerin Yahudi sorununa eğilmeleri için bu sorunu ortaya koyacak ve savunacak bir teşkilat gerekliydi. Kitabında ortaya koyduğu plana göre iki cemiyetin kurulması tasarlanıyordu. Birinci siyasi teşkilat Yahudi Cemiyeti ismini alacaktı. Bu cemiyet Avrupa hükümetleriyle temasa geçerek Siyonistlere Filistin'de devlet kurma hakkının tanınabilmesi için diplomatik faaliyet yürütecekti. Kurulması planlanan ikinci teşkilat ise Musevilerin Filistin'e göçlerini, orada yerleşmelerini ve gelişmelerini sağlayacak olan ticari bir şirketti. Bu şirketin sermayesi imkan verdiği sürece göçmenlerin terk ettikleri ülkelerdeki öz varlıklarını alacak ve karşılığında aynı göçmenlere Filistin'de toprak ve konut satacaktı. Bu aşamada Herzl padişahın kendilerine engel olmayacağını düşünüyor ve Osmanlı Sultanı'na hitaben eğer sayın majesteleri bize Filistin'i verirse biz de karşılık olarak Türkiye'nin maliyesini düzenleriz diyordu. 27 Ağustos 1897 tarihinde İsviçre'nin Basel şehrinde 3 gün sürecek olan 1. Siyonist Kongresi'ni topladı. Tartışmalar sonunda kararlaştırılan Basel programında kongrede varılan kararların resmi çerçevesi özet olarak şu şekilde çizildi.
Siyonizm, Yahudi halkı için Filistin'de kamu hukukunun güvencesi altında bir yurt kurulmasını amaçlamaktadır. Bunun için kongrede Filistin'de Yahudi çiftçi, esnaf ve tüccarının yerleştirilmesine, Musevilerin örgütlenmesine, Yahudi milli duygularının ve bilincinin kuvvetlendirilmesine, Siyonizmin amacına erişebilme yolunda ilgili hükümetlerin onayını almak için hazırlık çalışmalarına girişilmesine karar verilmiştir. Kongre bittikten sonra Herzl hatıra defterine şunları yazdı. Bazel'de bugün Yahudi devletini kurdum. Eğer bugün bunu açıklarsam herkes beni alay alır. Oysa belki 5 fakat hiç şüphesiz 50 yıl içinde herkes bu gerçeği görecektir. Yahudi devletinin varlığı manevi temellere oturtulmuştur. Bu devlet Yahudi halkının bu konudaki istek ve azmi ile kurulmuştur. Bütün bunlara rağmen Herzl kongreyi topladığı sırada Türklerle Filistin'de bir Yahudi devleti kurma planı çerçevesinde pazarlığa oturmanın imkansız olduğunu kavradığı belirtilir. Osmanlı Devleti Herzl'in faaliyetlerini takip ediyordu. Berlin'deki Osmanlı sefiri Bazel'e bir memur göndererek kongrenin oturumlarını izletti. Ahmet Tevfik Paşa, Babali'ye gönderdiği bir raporda Yahudilerin Filistin'de büyük bir devlet kurmayı düşündüklerini yazarak Filistin'e yerleşen Siyonistlerin genişleme ve yayılma siyaseti güdecekleri konusunda hariciye nezaretinin dikkatini çeker. Kongredeki Yahudi konuşmacıların sözlerinde temkinli olduklarını, Yahudi toplumunun hayati sorunlarından söz ederek ana amaçlarını gizlediklerini kaydeder. Theodor Herzl, Sultan II. Abdülhamit'i davasına ikna edebilmek için 1896 ile 1902 yılları arasında birkaç defa İstanbul'a gelmiş, bu ziyaretlerinden birisinde Sultan Abdülhamit'le 2 saate yakın bir süre görüşme imkanı bulmuştur. Herzl'ın İstanbul'a ilk gelişi Haziran 1896 yılındadır. Viyana'da Sultan Abdülhamit'le yakın dostluğunun bulunduğunu öğrendiği Polonyalı bir soylu olan Nevliski ile tanışır. Nevliski'ye Siyonizm'den bahsederek onu davasına ikna eder. Ondan Osmanlılarla arasında arabuluculuk yapmasını ister. Beraberce İstanbul'a gelirler. Nevliski Siyonistler adına padişahla görüşür. Bu görüşmede Herzl'ın Filistin karşılığında 20 milyon sterlin vaat ettiğini söyler. Polonyalı soyluya göre Osmanlı'nın selameti bu yardıma bağlıdır. Çünkü Musevilerin büyük maddi güçleriyle düzenli bir şekilde yardımı olmazsa maliye işlerini düzeltmek mümkün değildir. Polonyalı Nevliski Sultan Abdülhamit'le görüşürken Herzl'da Sadrazam Halil Rifat Paşa'ya projelerini anlatır. Padişah Nevliski'ye Herzl'a iletmesi için şunları söyler. Eğer Bay Herzl senin benim arkadaşım olduğun gibi arkadaşın ise ona söyle bu meselede ikinci bir adım atmasın. Ben bir karış dahi olsa toprak satmam. Zira bu vatan bana değil milletime aittir. Milletim bu vatanı kanlarıyla elde etmişlerdir. Ben onun hiçbir parçasını vermem. Herzl daha sonraki gelişlerinde padişahla da yüz yüze görüşme imkanı bulur. Bu görüşmelerde dönemin meseleleri üzerinde müzakereler yapılır. Bütün bu müzakere ve görüşmelerden olumlu bir netice çıkmaz. Bunun sebebi Herzl'ın Osmanlı borçları meselesiyle Yahudilerin Filistin'e yerleşme meselesini bir tutmasıdır. Oysa Osmanlılar bu iki konuyu birbirinden ayrı iki mesele olarak görüyorlardı. Sultan Abdülhamit, Herzl'ı Siyonistlerin bir lideri olarak değil, Osmanlı borçlarının tasfiyesini üzerine alacak, Musevi banka ve bankerlerle gerekli temas sağlayacak bir arabulucu kimliğinde huzuruna kabul etmişti. Herzl ise siyasi bazı taleplerde bulunmuştu. İkinci Abdülhamit, Yahudi göçmenlerin devletin tespit ettiği bölgelerde yerleştirilmelerine karşı değildi. Fakat devlet kurmak amacıyla Siyonistlerin Filistin'de iskan edilmelerine izin vermedi. Siyonistler Sultan Abdülhamit'le anlaşamayacaklarını anladılar. Bunun üzerine İngiltere, Siyonistlere Doğu Afrika sömürgelerinden Uganda'yı teklif etti. Bu teklif Herzl ve Siyonistler arasında tartışıldı. Yoğun tartışmalardan sonra Uganda teklifi kabul edilmedi.
Herzl'ın Yahudilerin Filistin'e yerleşerek orada devlet kurma davasında verdiği mücadele özet olarak bu şekildedir. Theodor Herzl 3 Temmuz 1904'te kalp rahatsızlığından öldü. Cenaze ilk olarak Viyana mezarlığına gömüldü. Cenazenin kalıntıları 1949 yılında İsrail'e getirilerek kendi adını taşıyan Herzl Dağı'na gömüldü. Theodor Herzl bugün Filistin'de yaşananların tarihteki baş sorumlularından birisidir. Onun Siyonist faaliyetleri ve İsrail Devleti'nin kuruluşuna giden süreçteki tarihi rolü hakkında bilgi vermeye çalıştık. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.